Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь» раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәыцҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Анхарҭа ҭыԥ апроблема змоу ауааԥсыра рацәаҩума Аԥсны? Урҭ ари азҵаара ӡбашьас иарҭои? Иҷыдоу акатегориақәа ирыҵаркуа ауааԥсыра нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара иазку апрограмма шьақәырӷәӷәоуп. Иара аҷыдарақәа ҳарзааҭгылоит ҳдырраҭараҿы. Гагра иазгәарҭеит ақалақь ахақәиҭтәра 26 шықәса ахыҵра. Ишԥеиҿкааз сынтәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа? Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Жьҭаара 7 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Афедерациа Ахада Владимир Путин идиныҳәалеит имшира. Адныҳәалараҟны иҳәоуп: Шәара шәыхьӡ иадҳәалоуп мчы змоу ҳәынҭқарра дуӡӡак аҳасабала Урыстәыла аиҭаира, Урыстәыла жәлар рмилаҭтә интересқәа рыхьчара, аекономика аизырҳара алыршара, асоциалтә усхки аҿиареи егьырҭ аихьӡара дуқәеи. Ахада имаҵураҟны шәыҟанаҵ миллионҩыла ауаа рыҳаҭыри рыбзиабареи шәаԥсахеит Урыстәыла мацара акәымкәа, егьырҭ агәыларатә ҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟны. Аԥсныгьы убрахь иналаҵан. Абри амш шьахәаҽны, ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, иҿыцу аихьӡарақәа, аиааирақәа Урыстәыла ажәлари Урыстәылатәи аҳәынҭқарреи реизҳазыӷьара иазку шәус аҟны, аҳәоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәалараҟны. Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны иааны иҟаз аделегациақәа рхаҭарнакцәа аныҳәа анхыркәшаха ашьҭахь идикылеит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Жьҭаара 1 азы Ахада идикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсуа культуратә центр Афедерациа ахаҭарнакцәа. Ара иахәҭоуп, иаҭахуп абра, абри аҳәынҭқарра, шәарҭ ишәҳәынҭқарраҿы иҳамоу агәырӷьара, ҳгәаҟрақәа еицеиҩаҳшаларц азыҳәан. Хымԥада, даҽакала снеишьа ҳамаӡам азин. Шәызҿу зегьы азыҳәан иҳалшо арахьтәи аганахьала адгылара шәоуртә еиԥш, ҳацныҟәартә еиԥш иҟаҳҵоит. Убасгьы атәыла ахада Нхыҵ Кавказынтәи аделегациа дарԥылеит. Даара гәахәароуп ҳныҳәа ҳацеиҩышәшарц Аԥсныҟа шәахьааз, иҳәеит аиԥылара аартуа ҳтәыла ахада. Убасгьы Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Донтәи аказакцәа реидгыла ахантәаҩы Николаи Козицын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳамҭас ииҭеит Донтәи ахылҵшьҭра иаҵанакуа аҽы, иара убас аҳәа. Атәыла ахада Донтәи аказакцәа реиҳабы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҟарҵаз адгыларазы. Аныҳәа ду иацыз аусмҩаԥгатәқәа хыркәшауа атәыла ахада иҟаиҵеит аихшьаалақәа. Аиааиреи Ахьыԥшымреи рныҳәа азгәаҭара аиҿкааразы иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит рџьабаазы. Рауль Ҳаџьымба убасгьы дырҭааит атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәеи рминистрра. Иааидкыланы аныҳәа аиҿкаара ахә ҳаракны ишьеит. Ҳныҳәақәа имҩаԥган, уи са сгәаанагара мацара акәӡам, даараӡа еиҳаракны ус агәаанагарақәа рыман ҳасасцәа зегьы, иаҳҭааз ҳажәларгьы, аус адызулозгьы, ирылшоз зегь ҟарҵеит. Ҳажәлар зегь алархәны, ҳарҭ зегь аус анеицаҳуа, ҳарҭ аӡәыкны ҳаныҟоу, алҵшәа бзиамхар ауӡом. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәагьы, абарҭ рҩызцәа азҵаарақәа, аусқәа даараӡа ирацәоуп макьана. Иаҭахуп аизыӡырҩра, аицныҟәара. Убасҟаноуп алҵшәа аныҟало. Аҵарадырра, агәабзиарахьчара, асоциалтә усхк, атәылахьчаратәи, ашәарҭадаратәи, иара убас жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа ирзааҭгылеит Аԥсны Жәлар Реизареи Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Дума иаҵанакуа ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара аусқәа рхеилаки инеиҵыху реилатәараҿы. Адепутатцәа иара убасгьы иазааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи руааԥсыра еицырзеиԥшу азҵаара аҳәаа ахысраан иҟоу ауадаҩрақәа. Адепутатцәа ирҳәеит, Урыстәылатәи аган ала аҳазалхцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа амашьынала аиасра аан аума, шьапыла аума, аамҭа маҷымкәа ишаго, уи иахҟьаны лассы-лассы агәараанқәа шыҟало, уаҟа еиҿкаау агәаҭаратә пунктқәа реиҳарак аус ахьырымоу азы. Константин Затулин иазгәеиҭеит арҭ агәаҭарақәа Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадара азҵаарақәа ишрыдҳәалоу. Россия пережила очень большие трудности в результате происшедшей войны в Чечне, внутренний терроризм, к которому добавились международные спонсоры и так далее, и так далее. И здесь вот это вот, ну, чрезмерная, может быть, перестраховка, она объясняется этими обстоятельствами. Безусловно, я хочу на это обратить внимание, вряд ли это может быть достигнуто, например, в условиях внутриполитической нестабильности в Абхазии. А она случается, мы это прекрасно знаем. И наша власть никак не хочет, чтобы споры нестабильности проникли не только там наркотики или оружие, но и споры нестабильности каким-то образом проникали. Ҳазну амчыбжь азы адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иаахыҵ Уаԥстәылатәи адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоеви реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа ирылацәажәан аҩ-ҳәынҭқаррак рминистррақәа русеицура азҵаарақәа. Ирзааҭгылан иара убас имҩаԥысраны иҟоу Женеватәи аиҿцәажәарақәа. Аԥснытәи аделегациа жьҭаара 3 инаркны 6-нӡа Москва имҩаԥысуаз Урыстәылатәи аенергетикатә мчыбжьы 2018 захьӡу жәларбжьаратәи афорум аусура иалахәын. Ҳделегациа ирҭааит астолгьежьқәа жәпакы. Иара убас Урыстәыла Ахада Владимир Путин дахьықәгылаз апленартә еилатәара. Афорум ари аекономика-енергетикатә сектор иадҳәалоу апроблемақәа иахьрылацәажәо ҭыԥуп. Асаммит алахәылацәа милаҭтәи адунеитәи енерго-џьармыкьақәа ирызку азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Жьҭаара 5 арҵаҩы адунеи зегьтәи имшныҳәоуп. Арҵаҩы ихадоу аҭыԥ ааникылоит дарбанзаалак ахәыҷы иԥсҭазаараҿы. Уи ихдырра ашьақәыргылараҟны, аԥхьаҟа изанааҭ алхраҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Арҵаҩцәа рџьабаа ахәшьара ду аҭауа, аҭакԥхықәра зцу рус аҟны аихьӡара дуқәа рзеиӷьашьо атәыла ахада иазгәеиҭеит. Аԥсны анапхгара ирылшо зегь ҟарҵалоит ҳашколқәа, егьырҭ ҳҵараиурҭақәа зегьы реиҭашьақәыргыларазы. Иааидкылан аҵаратә система аиӷьтәразы, арҵаҩцәа рсоциалтә зинқәа рыхьчаразы. Ҳара ҳазықәԥалоит шәара шәпрофессионалтә лшарақәа рцәыргара, шәџьатә ҳаҭыр иҵегь ашьҭыхра ҳәа азгәеиҭоит адныҳәалараҿы. Убасгьы есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳарҵаҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Шәара шәусура ауп еиҳарак аҿар рааӡара шьақәзыргыло. Ҳтәыла аԥеиԥш бзиагьы шәара шәнапаҟны ауп иахьыҟоу. Имариам аҭакԥхықәра зцу арҵаҩцәа шәус аҿы гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп аихьӡара дуқәа, аҵаҩцәа рыбзиабареи раҳаҭырқәҵареи. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, анасыԥ, аихьӡарақәа шәнапы злаку шәус аҟны. Аԥсны аиҳабыреи агәабзиарахьчара рминистрреи ркомплекстә план инақәыршәаны иаахәан амедицинатә цхыраара лас автомашьынақәа ааба. Шьҭарнахыс автомашьынақәа ааба ирықәыргылахоит агәыхь змоу иаарласны ацхыраара злаирҭо, иара убасгьы арԥҳа ашҟа аҳауа назго амыругақәа. Ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа зықәгылоу автомашьынақәа еихыршоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рышҟа. Анкьа аҭел ианаҳзаслак, ачымазаҩ згәы бзиам иахьа ааԥхьара анҳарҭалак, уа ҳаннеилак, ҳа ҳнеира аамҭа гот, уа ҳнеины еилырганы иҟоу шыҟоу, убри зегьы-зегь аамҭа гон. Иахьатәи амаругақәа ирласны иҳацхраауеит ашьақәыргылара, агәаҭара. Уиоума, иахьа ҳара уа игәаҳҭаз, иаразнак ацентр ахьы телефон ҳасабала иара иақәгылоуп аппаратура, аус зуа, убри иаразнак ацентр ахь иашьҭуеит абри ҳазҿу иаҳбаз аус. Уантәи ацентр аҟынтәи авозможность ҳауеит иахьа аҳақьым хада, аспециалист ҳәа ӷәӷәа ҳаззырҳәо ҳиазҵаартә, абри абас ауаҩы дақәшәеит, абри шԥаҟаҳҵари ҳәа. Аҳақьым хада ацентр аҟынтәи афельдшер иоума, дҳақьымума инеизаалакгьы ацхыраара ицуп есқьынгьы, ирласны, ирццакны иҳаҵарҳәалоит иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу, нас ишизныҟәатәу ачымазаҩ, убри зегьы-зегь ҳусура даара иарццакуеит. 48 мши ҵхи Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рнапаҿы иҟан. Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи Сергеи Дбари егьырҭ аруааи еиҿыркааз аплан инақәыршәаны, жьҭаарамза 6, 1992 шықәса рзы иалагеит араион ахақәиҭтәразы ажәылара. Убри аухаҵәҟьа асааҭ 8 рыбжаразы Гагра ақалақь аӷа дахцан. Ари Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ду уасхырны иазыҟалеит. Араион аҭарцәраан иҭахеит 117-ҩык ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Гагра амҽхакы ҭбаала иазгәарҭеит ари амш. 25 шықәса рыҩныҵҟа раԥхьаӡа акәны ҳтәыла ауааԥсыра нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы ҳапрограмма шьақәырӷәӷәоуп. Уи хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа атәылауаа ирызкызаргьы, апроблема имаҷу ахәҭак аӡбара залыршахап ҳәа рыԥхьаӡоит аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Иахьа ари атема иазкны ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр Руслан Аџьба. Анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы, хазы игоу акатегориа реиқәыршәаразы апрограмма шьақәырӷәӷәоуп. Абри апрограмма ҷыдарас иамоу шәазааҭгылар сҭахуп, изызкыда иара хаҭала, насгьы апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, иаҳҳәап, анхарҭа ҭыԥқәа ҿыц рыргылара азԥхьагәаҭаны иҟоума, мамзаргьы иҟоу реиҭашьақәыргылароума, иарбан раионқәа рахь иаҵанакуеи абарҭ аҭыԥқәа, иааидкыланы апрограмма шәалацәажәар сҭахын. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҩнуҵҟа иахьа даара ирҭбааны иҳамоуп апроблема абри нхарҭа ҭыԥла ҳауаажәлар реиқәыршәара. 25 шықәса ҵуеит уи азҵаара аӡбара мҩаԥысуеит араионқәа рҿы администрациа ахадара рымчалагьы, аха иара убас ҳәынҭқарратә знеишьа, насгьы социалтә ҭагылазаашьа лаҟәу, зхала иахьа анхарҭа ҭыԥ еиҿкаара злымшо убарҭ акатегориақәа рзыҳәан ацхыраара ыҟаӡам. Убырҭ инақәыршәаны ҳазхәыцны абра еиқәҳаршәеит ҩ-проектк. Руак убас иахьӡуп, Аԥсны атәылауаа хазы игоу акатегориақәа нхарҭала реиқәыршәара, аҩбатәи апроект анхарҭа ҭыԥ 2021 ахьӡуп. Арҭ апрограммақәа излеиԥшым ыҟоуп, руак иаҳҳәозар убас, хәыда-ԥсада ацхыраара зуз аргьежьра аҭахӡам. Аҩбатәи апрограмма излаҳәо ала, уигьы хәыда-ԥсадоуп, аха иоуз ацхыраара хәыҷы-хәыҷы иргьежьлароуп, аҳәынҭқарратә биуџьет иалеигалароуп. Изызку абри апрограмма? Раԥхьатәи апрограмма абри хазы игоу акатегориақәа ртәы ҳалацәажәозар, ари иалкаау акатегориақәа раԥхьа иргыланы аибашьраҿы, 92-тәи, 93-тәи аибашьраҿы, иара анаҩсгьы, иара аибашьра иахҟьаны ахәрақәа зауз актәи агәыԥ аинвалидцәа раԥхьа иҳаргылоит. Ԥшьҩык иреиҳаны ахәыҷқәа рацәа змоу аҭаацәара аҩбатәи иҳаргылоит. Ахԥатәи иара убас зани заби змам, иҭахаз ма иԥсыз, зхала изызҳауа ахәыҷқәа, урҭ рзыҳәангьы убас иазгәаҭоуп. Аҩбатәи апрограмма уи иаҵанакуа акатегориақәа иаҳа иҭбаауп, раԥхьа иргыланы уаагьы аибашьра иалахәыз, ахәра зауз аҩбатәи агәыԥ, иара аибашьра ашьҭахьгьы убасала аибашьра иахҟьаны ахәрақәа зауз аҩбатәи агәыԥ аинвалидцәа. Анаҩс хҩык ахәыҷқәа змоу, аҭаацәа рацәа змоу аҭаацәара, анаҩс егьырҭ анхарҭа ҭыԥ змам иашьҭоу ауаажәлар зегьы. Аха аилкаа ҟасҵар сҭахуп, арҭ апрограммақәа ари шьақәырӷәӷәоуп, апрограмма мҩаԥаҳгоит хышықәса рыла, 2020-тәи, 20-тәи, 21-тәи ашықәсазы. Раԥхьатәи апрограмма абри ацхыраара хәыда-ԥсада аргьежьра ахаҭахым, уа иазырбоуп 30 миллион, 10 миллионк шықәсык. Аҩбатәи апрограмма уи иара убас 20-тәи, 20-тәи, 21-тәи ашықәс уа иазырбоуп 90 миллион, 30 миллион шықәсык. Еилкаауп ари иазырбо аԥарала Аԥсны аҩнуҵҟа ацхыраара зҭаху, анхарҭа ҭыԥ змам иашьҭоу рызегьы рызҵаарақәа ҳзыӡбӡом, аха излауала, иара убас реиҳа ацхыраара зҭаху абас иалкааны убырҭ ацхыраара алараҳҭоит. Ирацәаҩума иахьатәи аамҭазы анхарҭа ҭыԥ апроблема змоу ҳтәыла ауааԥсыра? Уи аӡбара азҵаара ишԥазнеиуа? Атема ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Анҵамҭа ашьҭахь ҳаиҭазыҟанҳәуеит аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Руслан Аџьба иҿцәажәара. Шьыжьы инаркны ахәылбыҽха асааҭ 11-нӡа араҟа аблокқәа ахьҭрыжьуаз ауадаҟны аус зуа дреиуоуп Лавренти Фетоӷлы. Иџьабаа мариаӡам, аха аҭаацәара рацәа аныҟәгара аҭахуп. Лавренти хҩык ахәыҷқәа драбуп, аԥшьбатәи Ира дазыԥшуп. Аҳәынҭқарра аганахьалагьы асоциалтә цхыраара ыҟоуп, ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа есымза ироуеит 500 мааҭ, иааизакны 1500 мааҭ мызкахьы. Даараӡа имаҷуп аҭаацәара ду азы ҳәа азгәеиҭоит 30 шықәса ирҭоу аб. Шьҭрала ҟәланырхәатәуп иара хҩык аиҳәшьцәеи ҩыџьа аишьцәеи имоуп. Аҭаацәара даналала нахыс Аҟәаҟа анхара ҳәа диасит. Нхарҭа ҭыԥ змамыз аҭаацәара ауада амырхуеит, ахәа хыршәаауеит, абар аашықәса ҵуеит шьҭа. Основная трудность для семейного человека в нашей стране — это найти, заработать, то есть найти работу, то есть саму работу, не говоря уже о тех финансовых расходах, которые, да, нуждаются, ну, каждая семья, то есть по необходимости. С учётом того, что сложно найти работу, вот, лично моё, как бы, да, вот, как у меня это было. Вот, я переехал в столицу, снял жильё, снимаю по сей день. Вроде вот, как мой товарищ сказал, я договорился с человеком о дальнейшем выкупе этой квартиры. Вот. Но это не долгосрочная, правда, но на несколько лет он мне дал такую возможность. Лавренти Фетоӷлы еиҭеиҳәеит, иидыруа џьарҩы Аҟәа ахадара анхаратә усбарҭахь анхарҭа ҭыԥ аиуразы арзаҳал шаларҵаз, аха иара ихаҭа уи аус дагьаламгеит. Я не вставал в очередь. Не вставал в очередь не потому, что мне было некогда или было сложно собрать там часть каких-то документов необходимых. Не вставал в очередь, потому что не вижу абсолютно в этом смысла никакого. Аҟәа ахадараҿы иазгәарҭоит анхарҭа ҭыԥ аиуразы есышықәса ауааԥсыра иаларҵо арзаҳалқәа рхыԥхьаӡара ишацло. Убри аан арзаҳалқәа алазҵо рсоциалтә ҭагылазаашьа еиԥшым. Закәанла ари азҵаараҿы ҷыдала изхаҵгылатәу ҳәа иҟоу шалкааугьы, анхарҭатә усбарҭа аҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа еицырзеиԥшуп зегьы. Анхарҭатә усбарҭаҿы 2250-ҩык ықәгылоуп анхарҭа аиуразы. Аҭаацәара ҿыц иалалаз зегьы ириуеит, усгьы аибашьраан аҷкәынцәа иҭахаз рҭаацәара, аинвалидцәа актәи аҩбатәи агруппа змоу, убарҭ зегьы, убарҭ ртәы мацара 221. Егьырҭ арс аҿарацәа, абарҭ аҭаацәара ҿыцқәа ҳәа иаҳҳәо иалкаангьы ҳамаӡам, избан акәзар, иара уи аҩыза аполитикагьы ара иҳамаӡам, избан акәзар, шәа ижәдыруеит, уи зегьы ирдыруеит, аргылара, аҩны аргылара аныҟам, ас иалкаангьы ус иазгәаҳҭаӡом, избан акәзар, ҳара уи иаҳзыӡбаӡом. Иҳамаӡам анхарҭа. Ииашаҵәҟьаны анхарҭа аҟамзаара ауадаҩра есышықәса еиҳа-еиҳа иҵарны иқәгылоит. Раԥхьаӡа инаргыланы ари апроблема рныруеит ҿыц аҭаацәара иалалаз аҿарацәа. Хыҵакырҭа змам аусура иашьҭаланы ҳҭнықалақь ахь иаауа ԥсыхәа рымаӡамкәан, есымза рыхәшәаны ауаҭахқәа амырхуеит. Урҭ рыхәқәа ртәы ҳҳәозар, мызкахьы уи 10 инаркны 15 000 мааҭынӡа инаӡоит. Ҭемыр Агәхаа иҭаацәара акәзар, 2016 шықәсазы нхарҭа ҭыԥла еиқәыршәан Алашарбага аҳабла иҟоу аҩнеихагылаҿы. Усҟан аҳәынҭқарра анапхгара аӡбамҭала нхарҭала еиқәыршәан иааидкыланы 10 ҭаацәарак. Ҭемыр убри аан игәалаиршәоит ас еиԥш ахаҵгылара алыршаразы аҿар амҩа уадаҩ ишанысыз. Хыҵакырҭа змамыз аҿар 2015 шықәсазы еиҿыркааит акциа, уи ала ирҭахын аҳәынҭқарра анапхгара анхарҭа ҭыԥ рымамзаара апроблема иахаҵгыларц. Собрались ребята, которые имеют двое, трое детей, которые также тяжело на сегодняшний день. Мы уже полгода боролись, подходя к этому вопросу. Я Богу благодарен, что Он нам дал те силы, путь выбранный, добиться этого результата, потому что сегодня мы те простые граждане, которые процентов 80 нуждаются в жилищном вопросе, которые остро подходят к этому, но, к сожалению, не каждый может решить его. А мы дали будущее не только своим детям, но дали будущее детям следующего нашего поколения. Ҭемыр ҩыџьа ахәыҷқәа драбуп, иҭаацәара акыр ыгимыжьырц азы ихы деигӡом. Араҟа аблокқәа ахьҭрыжьуаз ауадаҿы аусура еиҿкаауижьҭеи умак ҵуам, аха ахәаҩцәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит ҳәа ргәырӷьара ҳацеиҩыршоит арԥарцәа. Ҭемыр игәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшуп аҳәынҭқарра анапхгара аӡбамҭала иоуз ауаҭах ахь иҭаацәа аниасуа аамҭа. Аремонт усурақәа хсыркәшахьеит ҳәа азгәеиҭоит иара. Убри аан иҳәоит, иҩызцәа уи аус аҿы ирыбзоуроу даара ишырацәоу. Зыӡбахә ҳамоу аҩнеихагыла ҳаҭааит Лашарбага аҳаблаҿы. Иаҳԥылаз Ельвира Какалиаԥҳа лҭаацәеи лареи ари аҩны раԥхьаӡатәи нхаҩцәоуп уҳәар алшоит. Нам просто единственное, что дали, это вот ключи от подъезда, и всё, больше как бы двери, внутри квартиры, всё мы делали сами. Свет, вода у нас есть, свет мы делали тоже сами, проводили, ну, как бы мы складывались семьями. собирали деньги и проводили свет мы сами. Воду то же самое, ну вот эти вот горячую, холодная вода. Единственное, канализация, как бы, да, она здесь есть, ну, в подвал у нас вообще в ужасном состоянии. Как бы мы не знаем, куда нам обратиться в плане, потому что мы не знаем, к кому относится дом. Хышықәса ҵуеит арахь анхара ҳәа ииасижьҭеи ари аҭаацәара, аха ишыжәбо еиԥш, ауаҭах иагу рацәаӡоуп. Раԥхьаӡа улаԥш иҵашәоит адашьма ҭыԥан иқәу акартон қьаад. Ҳџьынџьуаа рырхынҳәразы аминистрра иаҵанакуаз ари аҩнеихагыла ҳџьынџьуаа рнырхара хықәкыс иҟаҵаны еиҭашьақәдыргылон. Аха 2016 шықәса лаҵарамзазы аминистрра аилазаара иҟанаҵаз ақәҵарала ари аҩнаҿы 10 уадак хыҵакырҭа змамыз аҭаацәара қәыԥшцәа ирзалхын. Уи нахыс уаҟа ицоз аремонт усурақәагьы аангылан. Аҩны иҩналарц азы ацаԥха зыҭаз аҭаацәарақәа изларылшоз ала рыкәша-мыкәша еиҿыркааит, аха иҟоуп дара рымч зқәымхо. Иуҳәозар, аканализациатә система ишақәнаго еиԥш аус арура иадҳәалоу азҵаарақәа. Уажәазы ари аҩнеихагыла Аҟәа ахадара анхарҭатә усбарҭа иадкыланы иамам. Уи иаанаго амаҵ азызуа деилкаам. Уи аамҭазы џьоукы аамҭа дырӡуам. Ари аҩнеихагылаҿы лассы-лассы иуԥылоит ажәа занято. Ашәа ҿыҵра згәаӷьызгьы дҟалеит. Ари узырхәыцша акы акәны иҟоуп. Аԥсҭазаараҿы егьа уадаҩра узцәырҵуазаргьы, ухы шьҭыхны уалҵуазароуп ҳәа рыԥхьаӡоит ҳзыҿцәажәаз анреи абреи иацу аҭакԥхықәра бзианы еилызкаауа аҿар. По какому пути нужно пойти тем или иным гражданам, нуждающимся, для того, чтобы в конечном итоге получить результат. Нужна надежда людям. То есть наше общество, оно довольно законопослушно. Я так считаю вообще. То есть мы способны к соблюдению правил и законов. Для этого нам нужен пример. Ҳзыҿцәажәаз аҿар рынхарҭа ҭыԥла аиқәыршәара азҵаара ианалацәажәоз, ирҳәоит дара раасҭа ауаҭах роурц шрыхәҭоу аибашьра аветеранцәеи иҭахаз рҭаацәеи аинвалидцәеи. Аха убри аан игәыӷуеит, хыҵакырҭа змам аҭаацәарақәа рынхарҭа ҭыԥ азҵаара аӡбаразы аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵоу ашьаҿақәа ирыцҵахап ҳәа. Убри аан еилкаауп аԥсҭазаара зырманшәало нхарҭа ҭыԥ амазаара азҵаара, шамахамзар, адемографиа апроблема аӡбара ишаныԥшуа. Асида Малиаԥҳа, Давид Ҳашыг, ҷыдала алкаақәа рзы. Абри апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, иара ацхыраара зҭатәу ҳтәылауаа зегьы шәрыцхраартә еиԥш, анхарҭа ҭыԥла еиқәшәыршәартә еиԥш алшара ыҟаӡам, хымԥада. Аха иара апрограмма анхацшәыркуаз, апрограмма уажәы аусура ианалаго аламҭалазы ижәдыруазар акәхап, шаҟа ҩы, шаҟа ҭаацәара абри анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара алыршахо. Инагӡаны уаҩыза аинформациа ҳамаӡам. Араионқәа рҿы администрациақәа рхада рҿы ироуаз арзаҳалқәа рыла, егьирахь аминистрцәа реилазаараҿы убас инеиуеит, арзаҳалқәа рҩуеит, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ишҟа ирҩуеит. Убырҭқәа рыла иаҳдыруеит имаҷымкәа зқьҩыла ишыҟоу, аха зынӡа имнеицгьы ыҟоуп. Иахьа анхарҭа ҭыԥ рымаӡам, иамхны иҩноуп, рхала рхы иахәоит ҳәа иаҿуп, ус иҟоугьы имаҷӡам, убри аҟынтәи инагӡаны шаҟаҩ ыҟоу макьана иҳаздырӡом, аха абри апрограммақәа рынагӡара ҳаналагалак агәра ганы сыҟоуп, уигьы еилаҳкаап ҳәа. Иара апрограмма ахаҭа, ишшәасҳәаз еиԥш, ари зегь рызҵаарақәа зыӡбӡом, аха иара аӡбара ҳаналагалак, анагӡара ҳаналагалак иаҳнарбоит, ҳапрограмма гхак амазаргьы, уигьы нас ԥшьшьала еиҿаҳкаап, џьара ԥсахрақәак аҭаххаргьы ҳаԥсахып. Анаҩс ари хышықәса рыла еилаҳкаауеит ҳаԥхьаҟа иаҳаӡбараны иҟоу азҵаара, анхарҭа ҭыԥ азҵаара, аҭагылазаашьа иҟоу Аԥсны зегьы, иара нас абри шьагәыҭс иҟаларгьы ҟалоит, анаҩстәи апрограмма ду ҳадҳкылозар, убысҟан иаҳнарбоит зегьы. Ҳаԥхьа иқәу апрограммақәа руак шьақәырӷәӷәоуп. Аҩбатәи макьаназы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапы аҵаимҩыӡац. Аха абри ишьақәырӷәӷәоу хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа иара абри апрограмма ҳалацәажәозар, аус шԥауло? Иаҳҳәап, аӡәы Ҟәрышьла иеиқәыршәар акәу, мамзаргьы нхарҭа ҭыԥла иеиқәыршәар акәу аҳәынҭқарра аганахьала иҟало, изеиԥшрахо абри апроцесс, иарбан механизмқәа иҟоу? Мамзаргьы ҿыц џьара нхарҭа ҭыԥқәак рыргылара ҳалшома аҳәынҭқарра аганахьала, изеиԥшрахои азнеишьа? Ари иазгәанаҭаӡом ҿыц нхарҭа ҭыԥқәа ргылара. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа еиҳарак иугозар ҳақалақьқәа рҿы иҟоуп анхарҭа ҭыԥ зҭир зҭаху, иҟоуп иара убас иаазхәарц зҭаху, аха алшара змам. Ҳара ҳапрограмма убас иазырбоуп, абарҭ ҳрыбжьацәажәаны, изҭиуа иҟны иаахәаны измам иаҳҭаратәы. Ҳапрограмма излаҳәо ала, ишьақәырӷәӷәоуп иара апрограммала иреиҳаӡоу ахәаԥшьа абри ацхыраара иҟаҳҵо аҿы. Иара арзаҳал зыҩыз ихьӡала 500 000 мааҭ еиҳамкәа, агьырахь иҭаҳцәара иалоу рыцыԥхьаӡа 100 000 еиҳамкәа. Убри ала иаҳҳәап, ԥшьҩык аҭаҳцәара ахьыҟоу 800 000 рҟынӡа инаӡоит, хәҩык, фҩык, убас 100 000, 100 000 нацҵаны, миллионк рҟынӡа еиҳангьы иҟаларгьы ҟалоит, аҭаҳцәара зеиԥшроу еиԥш, убас ала ишьақәырӷәӷәоуп. Иара анхарҭа ҭыԥ иашьҭоу ихаҭа ииԥшаар ҟалоит. Иара ихы-игәаԥхо, иара абри ҳахә ацхыраара иаҳҭогьы ихақәнагахаша анхарҭа ҭыԥ, аԥшәмеи иареи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩуеит, закәанла Аԥсны ишышьақәыргылоу еиԥш, иара убри инақәыршәаны анхарҭа ҭыԥ зтәу абанк аҿы иааиртуеит ашьот, убрахь аԥара изынаҳашьҭуеит. Иаҳҳәап, абри арзаҳал зҩыз ауаҩы ииԥшааз анхарҭа ҭыԥ 500, 600 000 мааҭ аҳәынҭқарра инаҭо аасҭа еиҳаны иаԥсазар, 800, мамзаргьы миллионк. Арзаҳал зыҩуа атәылауаҩ имазар алшара хәыҷык иадамхаргьы иациҵартә иара ихатә ҟәрышь. Ус еиԥш авариантқәа залыршахома, мамзаргьы аҳәынҭқарра инаҭо ахә иҽҭагӡаны анхарҭа ҭыԥ алиԥшаароума? Ус ара ԥҵәаран иҟаҵаӡам, уҩыза алшахаргьы ҟалоит, аха убри азын иҟалоит акомиссиа, убри акомиссиа иахәаԥшны, убри ирыӡбоит, убри ацхыраара, иара ииҳәаз ахә, убри иаԥсоума, иаԥсамума, ишыҟоу убри аҭагылазаашьа, урҭқәа зегьы ҭырҵаалоит акомиссиа. Иара убасгьы исҳәар сҭахуп, иара абри зхы алазырхәырц зҭаху арзаҳал зыҩыз ианиҩлак аамышьҭахь, ишәҟәқәа иаҭаху анҳаиҭалак аамышьҭахь, акомиссиа ибзианы иҭнаҵаароуп иара иҭагылазаашьа, иара иааигаз ашәҟәқәа ирну, иашоу, иашаму, даҽа шәҟәқәак аҭаххаргьы, иара ишҟа зҵаарақәак ҟалар, абарҭ ашәҟәқәагьы ҳзааигароуп, ма иара иакәымзаргьы, иаҳҳәап, араион ахада ишҟоума, ақыҭа ахада ишҟоума, даҽаџьароума, аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рышҟа убас ашәҟәы азҵаара ықәыргыланы ирзаҳашьҭуеит, убас иҳауратә ашәҟәы. Убырҭқәа зегь рыла ибзианы иҭҵааноуп абри ҳгәы ишҭоу ацхыраара иаҳҭоит ҳәа, иара изықәнамго ҳәа иаҳаԥхьаӡо аӡәы уахь цхыраара иоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ари ус зегьы ргәы иаанамгааит, уажәы абри апрограмма цәырҵит, ҳазегьы ҳаҩны ҳнеир, ҳазегьы акака ҳауеит ҳәа ишысҳәаз еиԥш, абри раԥхьа иргыланы, реиҳа изыхәҭоу, реиҳа иахьа зҭагылазаашьа цәгьоу аҭаҳцәара, урҭ аинвалидцәа, иҭахаз рҭаҳцәа, аҭаҳцәара рацәа, ахәҷы рацәа ахьыҟоу аҭаҳцәарақәа, убырҭ рылоуп раԥхьа ҳшалаго, урҭгьы маҷӡам Аԥсны аҩнуҵҟа, убри ала зегьы еилыркаарц сҭахуп, саргьы исҭахуп, сара аԥхьа сыҩны сцоит ҳәа ус игәы иаанагар, ус зегьы цхыраара ҳазырҭаӡом. Актәи апрограмма иаҵанакуа акатегориақәа рҳәаа еиҳа иҭшәазар, макьана ишьақәырӷәӷәам апрограмма «Анхарҭа 2021» захьӡу иақәшәо ауааԥсыра рымҽхак аҽарҭбаауеит. Аха араҟа аусура шьақәыргылахоит егьырҭ амеханизмқәа рыла. Абри аҩбатәи апрограмма, ишышәҳәаз еиԥш, ари аргьежьра аҭаххоит ацхыраара ироуа. Уи ацхыраара ироуа хәыда-ԥсадахоит. Хәыда-ԥсада ҳәа исҳәарц исҭаху убри ауп, процентла акәӡам. Ари иара иоуз ахаҭа аргьежьроуп. Убри мҩаԥгахоит есымзатәи аҳәынҭқарратә биуџьет алагалара ала. Убри аргьежьра мҩаԥигарц азыҳәаны апроект зхы алазырхәыз, ацхыраара зыҭахо инапы аҵаиркхоит аиқәшаҳаҭра ҳминистрреи иареи. Убра иара агәра ҳаиргоит абри аиқәшаҳаҭра ишаҳәо ала, есымза шаҟа иқәшәаз аԥара аҳәынҭқарратә биуџьет ишалеигало ала. Уи, нас, убас ҳгәы иҭоуп ирацәамкәа иқәшәаратәы мызкы. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа иҟоуп имаҷымкәа ақалақь аҿы иамхны иҩноу. Урҭ 10-ума, 15-ума ршәоит, аха абри иҵегь еиҵны иҟаларатәы, аха иара изхишәаало, иара ихатәы нхарҭа ҭыԥ акәхоит, иара изыҳәан уи иаҳа, нас, иуадаҩхарым ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри анаҩс, исҳәарц исҭаху убри ауп, абри апрограмма иалахәу иара убас иҟаларгьы ҟалоит, иара ииҭаз ацхыраара зегьы аргьежьрагьы иқәымшәаратәы. Ус иаҳгәы иҭоуп иара аиқәшаҳаҭраҿы иазҳарбарц, 100 000 мааҭ иаразнак иахыҵратәы, иоуз ацхырааратәы аҟынтәи. Анаҩс ус иҟалар аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, уа иахьынӡанхо убри аҭаҳцәа, убри анхарҭа ҭыԥ аҿы хшара дир, убрагьы 100 000 мааҭ ахаҳхып ҳәа. Иара убас даҽа, нас, усқәакгьы, иаҳҳәап, рҭагылазаашьа иҵегьы еицәахар, ицәгьахар, алшарақәа рмоуа иҟалар, ари президент программоуп, апрезидент иоуеит алшара, иаҳҳәап, ма даҽа ԥарак, ма даҽа иара зынӡа еимыргьежьугьы убас апрезидент иара иӡбырц убас аҭагылазаашьагьы ҟалоит. Еиҭарагьы исҳәоит, ара аԥарала иазоушьҭуа усҟар ирацәаӡам, иахьа абри аҩыза апроблема змоу зегьы, азҵаарақәа змоу зегьы рызҵаарақәа ҳаӡбаратәы, аха иара, нас, иахьынӡалшо, ишахәҭоу еиԥш, ишиашоу еиԥш, абри иара ишаҳәо еиԥш анагӡара ҳалшап ҳәа, насгьы убас ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп апрограмма зхы алазырхәо ауаажәлар рышҟа, иара ишаҳәо еиԥш, абри иаҳҳәап, абри анхарҭа ҭыԥ 2021 ишаҳәо еиԥш иара аргьежьра аҭахзар, абри аиқәшаҳаҭра шыҟаҳҵо еиԥш инагӡалатәуп, иргьежьлатәуп. Абри апрограмма ишахәҭоу еиԥш ианҳзынамгӡа, ус анакәха, иаанкылахар ҟалоит, мамзаргьы даҽакы ҳазхәыцыр акәхоит. Иара ишахәҭоу еиԥш иҳазынагӡар, уи ҟалоит, иаԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, ҳаԥхьаҟагьы 21-тәи ашықәс анынҵәалак аамышьҭахьгьы иара абри апрограмма шьаҭас иаҳгар, анаҩстәи апрограмма дук ҳадҳкылозар, даҽа егьирахь арыцхыраара зҭаху атәылауаа рзыҳәан. Ҳгәыӷуеит, иахьа ҳазлацәажәоз аҩпрограммакгьы ҳтәылауаа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара еиԥш иҟоу азҵаара хада аӡбараҿы алҵшәа зауа раԥхьаӡатәи шьаҿахап ҳәа. Апроект аԥсҭазаара аларҵәара азԥхьагәаҭоуп хышықәса рыҩныҵҟа. Иахьазы ишьақәырӷәӷәо ҳалацәажәозар, есышықәса иазоужьхалоит 10-10 миллион мааҭ. Макьаназы ишьақәырӷәӷәам апрограмма анхарҭа ҭыԥ 2021-тәы ҳҳәозар, есышықәса 30 миллион мааҭ. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Ҳаиқәшәоит иааиуа мҽышазы. Абзиараз.